Assalamu alaikum students. So let's review the previous lecture and then we will move on to the concept of interest rate parity. First of all, we discussed the government controls we discussed when the international trade or international business is required or is your point of concern. So you cannot deny the fact that the role of government is too much critical in this regard. Government controls, we had discussed that there is a possibility that when a country is moving too much towards the imports, so the government can intervene by direct mode or indirect way to control these types of criteria to avoid the crisis in their own economy. We discussed the arbitrage opportunity when we said that there can be the possibility that some arbitrageurs got the opportunity to make their own profits on the basis of arbitrage opportunities. And what are those opportunities? First of all, we discussed that the arbitrage opportunity can be the one where there is a difference between the quoted prices. So if the bid price of a bank is greater than the ask price of the other bank, so that means there is a possibility that you can go for the arbitrage opportunity. On the other hand, we also discussed that due to the computer system or due to the internet facility, now it is getting too hard for the banks or for the individuals to get these types of arbitrage opportunities. For example, we said if there are two coin shops, one coin shop is selling the coins at 120, on the other hand the other one is buying the coins at 130. So that means there is a possibility that you can find the opportunity of arbitrage. You buy it from one shop and sell it to the other shop. Same goes with the banks also, that if banks would be offering different types of bid and ask rates, and if the bid price of first bank is different from the ask price of the other banks, that means that you can buy from one place and sell it to the other place. If there is no transaction cost or the other costs attached, in that case there is a possibility that you can generate your profits. However, if they are going to charge you some types of transaction cost, and after paying for your transaction cost you find that there is no use for getting those types of profits because the value at the end is same. So then arbitrage opportunity would be feasible only in this case where you don't have to pay any extra cost or any other transaction cost. So that way you can say yes, the arbitrage opportunity is available. Second thing, it was also discussed that there is a possibility that you find that the arbitrage opportunity is quite small, say for example 0.001% on one single dollar. If this percentage is applied on one single dollar, obviously the return is quite small. So your return would depend first on the amount you have invested, because it depends that how much you are investing in arbitrage, since it is not something where you have to hold your money in some investment for a longer period of time, but arbitrage is something where you can invest by buying from one place and selling it to the other place by getting your risk-free profits. So either you are getting very small profits out of arbitrage opportunity, there is a possibility that you are making a lot. Second thing which we discussed was that you can make profits out of arbitrage opportunities based on the gap or based on the discrepancies amount between the different quoted prices. So if the discrepancy is large, so you can make larger profits. We also know that when there is a possibility in the market for arbitrage, or there is a possibility in the market for any type of speculation, again the market come to its normal point due to the demand and supply forces which are continuously available in the market. So when you are talking about the arbitrage opportunity, whether you are making small profit by using small amounts or you are making huge profits by investing huge amounts, plus whether you are getting a lot of discrepancies in the market, there is a possibility that you cannot make more than for a certain period of time, because due to the market forces of demand and supply, that discrepancy will eliminate in some time. There are three different types of arbitrage which we discussed. First was locational arbitrage, where we said that the prices at two different places or at two different banks are different, and you are buying it from one place and putting it in or selling it in another location, and you are trying to generate your profits.
based on the fact that both these places or both these locations, the shops or the banks, are unaware of their quotations with each other. Otherwise, obviously, they will adjust the prices or quotes. So locational arbitrage is the one where the prices are different at two different locations, and one person or any individual or any bank is trying to buy it from one place and sell it to the other place and try to make their profits. In case of locational arbitrage, we also discussed that there is a possibility that you are going for locational arbitrage, not individually, but the banks also involve themselves in these types of activities. But again, as we said, that due to the internet and due to the IT facilities, now it's very much hard to find these types of opportunities where you can make huge profits, because all the time the banks are updating their websites, their quotations, their quoted prices, they are updated. So there is a chance that you are paying not that much, or you are not getting that much discrepancy among the different quotations. Second form of arbitrage which we discussed was triangular arbitrage. ट्रायंगुलर आर्बिट्राज क्या था कि जिसमें आप बेसिकली 3 डिफरेंट करेंसी को हमने कंसिडर किया था, और क्रॉस रेट्स जो थे अगर उसमें कोई डिफरेंस आ रहा है, दैट कैन बेसिकली गिव यू द अपॉर्चुनिटी फॉर आर्बिट्राज प्रॉफिट्स. सो इन दिस केस ट्रायंगुलर आर्बिट्राज व्हेन वी आर डिस्कसिंग इज समथिंग वेयर वी आर सेइंग दैट यू कैन गेट द प्रॉफिट्स ऑन द बेसिस ऑफ ट्रायंगुलर आर्बिट्राज इफ फॉर एग्जांपल 3 करेंसीज वी डिस्कस्ड, से डॉलर्स, पाउंड्स एंड मैक्सिकन करेंसी इज इन्वॉल्व इन दिस केस. आपके पास अगर ये 3 करेंसीज हैं और इनके आपस में जो क्रॉस रेट्स हैं उसमें कोई डिफरेंस आ रहा है, डिस्क्रिपेंसी आ रही है, देन यस यू कैन से दैट देयर इज अ पॉसिबिलिटी दैट यू कैन जनरेट प्रॉफिट्स ऑन द बेसिस ऑफ दैट डिस्क्रिपेंसी. Let's move on to today's topic where we will discuss triangular arbitrage in detail. So as we said that if there are 3 different types of currencies involved, and you can see the triangle here where we can see that the US dollar, the British pound and the Malaysian currency is involved in this, and if the value of pound in dollars, the value of pound in Mayer, the value of Mayer in dollar, if you will find any difference or any discrepancy among these rates, then there is a possibility that you can generate your profits. We discussed the example, the numerical example in our previous class, and we saw that how you can make the profit out of triangular arbitrage. When the actual and calculated cross exchange rates differ, so triangular arbitrage will force them back into equilibrium. So अगर तो आपके पास जो एक्चुअल और जो कैलकुलेटेड क्रॉस एक्सचेंज रेट्स हैं, कैलकुलेटेड वो होंगे जो आप बेसिकली फॉर्मूलाज के थ्रू जो एक्यूरेट वैल्यूज फाइंड करते हैं, दोज आर कॉल्ड योर क्रॉस एक्सचेंज रेट्स दैट आर बेस्ड ऑन योर कैलकुलेशंस. However, on the other side, the actual which are existing in the market, if there is discrepancy, you can go for the triangular arbitrage, but again consider it in your or bear it in your mind that due to the market forces, these prices will come back, or these quotations will come back to its normal position, which is the equilibrium state. Cross exchange rates represent the relationship between 2 currencies that are different from one's base currency. So 2 currencies which are involved, if there is a represent the relationship between 2 currencies and that are different from one base currency. तो एक तो आपकी 2 currencies हो गई जिनका आपस का relationship है, then there is one base currency involved in it. For example, in the United States, the term cross exchange rate refers to the relationship between 2 non-dollar currencies. तो वहां पर अगर आप यूनाइटेड स्टेट की एग्जांपल लेते हैं तो डॉलर वुड बी द बेस करेंसी, व्हाइल द अदर 2 करेंसीज जो आपके मायर है या जो आपके ये पाउंड की वैल्यू है, दीज 2 आर योर क्रॉस एक्सचेंज रेट्स. सो अगर तो आपके क्रॉस एक्सचेंज रेट में कोई डिफरेंस आता है ऑन द बेसिस ऑफ बेस करेंसी, दैट मीन्स दैट यू कैन गो फॉर द ट्रायंगुलर आर्बिट्राज फैसिलिटी और यू कैन मेक योर प्रॉफिट्स. If the British pound is worth $1.60 while the Canadian dollar is worth $0.80, now again 3 currencies are involved. One is pound in terms of dollar, the other one is Canadian dollar in terms of US dollars. The value of British pound with respect to Canadian dollar is calculated as
The value of pound in terms of Canadian dollars equal to, you have to divide the values where you take $1.60 divided by $0.80 because both are in terms of US dollars. The value of Canadian dollars in units of pounds can also be determined by the cross exchange rate formula. अब cross exchange rate formula क्या है कि पहले आपने pounds को in terms of Canadian dollars find किया है तो आपके पास ये value आ गई in terms of dollars. अब आपने Canadian dollars को in terms of pounds आप देख रहे हैं, so that is the value of Canadian dollars in units of pound. So just reverse the formula because now you want to find the value of Canadian dollars. जिस भी करेंसी की वैल्यू आपने फाइंड करनी है वो करेंसी न्यूमरेटर में आएगी और जिसके रिस्पेक्ट आप फाइंड करें दैट विल गो इन दी डिनोमिनेटर से. फॉर एग्जांपल जो आपकी पहली वाली है दैट इज वैल्यू ऑफ पाउंड्स इन यूनिट्स ऑफ कैनेडियन डॉलर्स. तो आप बेसिकली वैल्यू ऑफ पाउंड डिटरमिन कर रहे हैं इन टर्म्स ऑफ कैनेडियन डॉलर्स. सो वैल्यू ऑफ पाउंड जो है वो टॉप पे आएगी, आपके न्यूमरेटर में आएगी, दैट इज $1.60 और डिनोमिनेटर में आपके कैनेडियन डॉलर की वैल्यू जाएगी. On the other hand, now you want to see the value of Canadian dollars in units of pounds. So again, the same thing goes कि आपका Canadian dollar की value in terms of pound. So obviously Canadian dollar will go on the top, which is numerator, and your units of pound will go in the denominator. So basically it is just the reverse of this or the reciprocal. Notice that the value of Canadian dollar in units of pounds is simply the reciprocal of the value of a pounds in terms of Canadian dollars. If a quoted exchange rate differs from the appropriate exchange rate as determined by the previous formula जो भी हमने किया है, you can attempt to capitalize on the discrepancy. So अगर तो आपने अभी जिस formula के through Canadian dollar की price पाउंड्स में ऑब्जर्व की, आपके पास वैल्यू आ गई, वो तो फाइन है, दैट इज द प्राइस विच इज कैलकुलेटेड प्राइस. अगर मार्केट की एग्जिस्टिंग प्राइस इस वैल्यू से जो आपने पिछली स्लाइड पे फाइंड की है डिफरेंट है, सो दैट मीन्स यू कैन फाइंड अ डिस्क्रिपेंसी एंड बेस्ड ऑन दैट डिस्क्रिपेंसी यू कैन गो फॉर योर ट्रायंगुलर आर्बिट्राज. Specifically, you use triangular arbitrage in which currency transactions are conducted in the spot market to capitalize on discrepancy in cross exchange rate between two currencies. Realignment due to triangular arbitrage, again as I said कि जब भी आपके पास कोई discrepancy market में आती है, there is a possibility that by using the market forces or due to the market forces available into the market, realignment की possibility available है. Like locational arbitrage, triangular arbitrage is a strategy that few of us can ever take advantage of because the computer technology available to foreign exchange dealers can easily detect misalignments in cross exchange rates. तो आपके कंप्यूटर टेक्नोलॉजी की वजह से नाउ इट्स गेटिंग रियली हार्ड कि आप कोई फीजिबल ट्रायंगुलर आर्बिट्राज की अपॉर्चुनिटी अवेलेबल हो बिकॉज जो आपकी कोटेशंस होती हैं या कोटेड प्राइसेस होती हैं ड्यू टू कंप्यूटर टेक्नोलॉजी एवरी कैन ऑब्जर्व द प्राइसेस एंड देन इट्स क्वाइट इजी कि अगर कोई जरा सी मिसअलाइनमेंट हो रही है दैट कैन बी एडजस्टेड क्विकली. The point of this discussion is that triangular arbitrage will ensure that cross exchange rates are usually aligned correctly. So usually triangular arbitrage जो है उसमें cross exchange rates में अगर कोई discrepancy आ रही है they are aligned correctly by using the market forces. If cross exchange rates are not properly aligned, triangular arbitrage will take place until the rates are aligned correctly. तो अगर तो आपके क्रॉस एक्सचेंज रेट्स जो हैं वो प्रॉपरली नहीं अलाइंड हैं या उसमें कोई डिस्क्रिपेंसी आ रही है, सो ऑब्वियसली आर्बिट्राजर्स विल स्टार्ट टू टेक बेनिफिट आउट ऑफ दोज मिसअलाइनमेंट्स एंड देन बाय द एंड ऑफ द टाइम और बाय द एंड व्हेन दे आर टेकिंग द बेनिफिट ऑफ दैट अपॉर्चुनिटी अगेन एंड अगेन एंड अगेन एंड देन दे विल फाइंड दैट ड्यू टू द इंक्रीज डिमांड द प्राइसेस आर गोइंग बैक टू इट्स नॉर्मल प्लेस एंड देन मिसअलाइनमेंट विल बी aligned correctly. So covered interest arbitrage is the process of capitalizing on the interest rate differential between two countries while covering for exchange rate risk. So in case of covered interest arbitrage, basically you are trying to make your profits. Being an arbitrager, that you are trying to get the benefit out of two different
interest rates, if they are quoted differently in two different countries, what you're going to do is you will get it amount from one country, invest it in another, get your funds or get your profits, and then take your funds back to the other country. So that means अगर country A और country B है, country A और B के इंटरेस्ट रेट में डिफरेंस है, आप कंट्री A से इन्वेस्टमेंट लें, कंट्री B में इन्वेस्ट करें, प्रॉफिट्स जनरेट करें एंड बैक टू द कंट्री A अगेन. बट while covering for the exchange rate risk, in case जब आप बात करते हैं interest rate arbitrage की या covered interest arbitrage की, since we are saying कि दो countries के interest rates are involved in this, then again when there are two countries interest rates involved, there is a possibility that you can face exchange rate risk also. So in that case you have to avoid that risk as well, and you have to go for the opportunity where there is no risk of exchange rate, but you can capitalize on the differential of the interest rate between two countries. Covered interest arbitrage tends to force a relationship between forward rate premiums and interest rate differentials. So जो आपका forward rate differential होता है, forward rate premium होता है, in covered interest arbitrage, there is these are the two terms which are main point of concern. One is your forward rate premium and the other one is interest rate differential. We'll discuss these two terms in detail in our next slides. It is a process of capitalizing on interest rate differential between two countries while covering your exchange rate risk with forward contract. तो अभी हमने जिस तरह बात की थी कि जो covered interest arbitrage है, in this case you are trying to capitalize on the basis of differential between two interest rate in two different countries, but you are going for the opportunity to get your arbitrage profits on the basis that you can avoid exchange rate risk also. So basically आप क्या करेंगे, क्योंकि दो इंटरेस्ट रेट्स इन्वॉल्व हैं, उन दो इंटरेस्ट रेट को आपने डिफरेंशियल से प्रॉफिट लेना है, बट अगेन यू वांट टू अवॉइड योर इंटरेस्ट रेट, योर एक्सपोजर टुवर्ड्स एक्सचेंज रेट रिस्क, यू कैन गो फॉर द फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट. Now forward contract is type of a contract where you are trying to hedge yourself or you are trying to save yourself against any type of risk you can use for, or you can go for the forward contract or forward hedging. In this case आप क्या करेंगे कि आप फ्यूचर टाइम पीरियड में अमाउंट्स और कॉन्ट्रैक्ट डिसाइड कर लेंगे कि एट दिस पॉइंट ऑफ टाइम आई एम गोना एक्सरसाइज दिस कॉन्ट्रैक्ट एट दिस प्राइस. So you are going to lock the price of any currency to avoid yourself from exchange rate risk. So when you are talking about covered interest arbitrage, so it is something where you are trying to get the arbitrage opportunity or you are trying to make your profits on the basis of two different types of interest rates available in two different countries. But again on the same side, on the other side, you are trying to avoid yourself from exchange rate risk, and to avoid that you are trying to make yourself safe by using the forward contract. The logic of the term covered interest arbitrage becomes clear when it is broken into two parts. Interest arbitrage refers to the process of capitalizing on the difference between interest rate between two countries. Covered refers for the hedging your position against exchange rate risk. So since the word or the term is covered interest, so if you go for the covered term, so covered is something where you are trying to cover yourself against exchange rate risk, while on the other hand when you are talking about the interest, so you are trying to take benefit out of the two different interest rates. So अब आपके माइंड में होना चाहिए कि जब हम covered interest arbitrage की बात करें, so it involves two terms, one is covered, the other one is interest. Covered means कि you are trying to save yourself or hedge yourself against exchange rate exposure by using forward contract. Secondly, interest कि there is a possibility कि दो countries के दरमियान कोई differential हो between their interest rates, and you can use that differential and make your profits. Let's take the example. For example, you desire to capitalize on relatively high rates of interest in United Kingdom and funds available for 90 days. For example, आपने covered interest arbitrage को use करना है, आपके पास 90 days के लिए funds available हैं, and you know कि आपके पास UK में जो या United Kingdom में जो interest rate है, that is a bit high or quite high, and you want to basically capitalize on this opportunity. Relatively high, that means as compared to other countries. The interest rate is certain,
ये कंफर्म है कि आपको इंटरेस्ट रेट यही मिलेगा इन 90 डेज का. Only the future exchange rate at which you will exchange pounds back to US dollar is uncertain. So आप एक US इन्वेस्टर हैं, आपने UK में आप इन्वेस्ट करना चाह रहे हैं बिकॉज UK में रिटर्न्स हाई हैं. You have amounts in dollars for 90 days and you want to invest them in pounds. अब यूके में जो इंटरेस्ट रेट है वो तो कंफर्म है कि इन नेक्स्ट 3 months यही इंटरेस्ट रेट होगा और आपको ये रिटर्न मिलेगा. बट व्हेन यू विल कैपिटलाइज ऑन दैट अमाउंट कि आपको जो प्रॉफिट मिल जाएगा वहां से जो आप इन्वेस्ट कर देंगे, वापस जब आप अपनी करेंसी को यूके के ब्रिटिश पाउंड से यूएस डॉलर्स में कन्वर्ट करेंगे तो वो रेट जो है वो कंफर्म नहीं है. दैट मीन्स कि आपके पास एक्सचेंज रेट रिस्क इन्वॉल्व है इसमें. उस एक्सचेंज रेट रिस्क को अवॉइड करने के लिए आप एक फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट कर लेते हैं क्योंकि आपको पता है कि इन 90 डेज में आपने डॉलर से पाउंड में फर्स्ट डे पे कन्वर्ट करना है. कन्वर्ट करने के बाद आपने इन्वेस्ट करना है फॉर 90 डेज इन यूकेज इकोनॉमी. इंटरेस्ट रेट क्योंकि उनके रिलेटिवली हाई हैं तो आपको प्रॉफिट ज्यादा मिलेंगे. आपका पॉइंट ऑफ कंसर्न ये है कि जब आप यूके के पाउंड्स जिसमें आपने इन्वेस्ट किया हुआ है वापस उनको डॉलर्स में कन्वर्ट करेंगे तो कोई इस तरह का रेट हो जो कंफर्म हो कि 90 डेज के बाद ये प्राइस होगी पाउंड टू डॉलर एंड दैट यू हैव टू पे. सो दैट मीन्स दैट वे यू कैन कवर योर सेल्फ अगेंस्ट अगेंस्ट एक्सचेंज रेट रिस्क. सो इंटरेस्ट रेट तो कंफर्म है. ओनली द फ्यूचर एक्सचेंज रेट एट विच यू विल एक्सचेंज पाउंड्स बैक टू यूएस डॉलर इज नॉट कंफर्म्ड or is uncertain. What you can do is, as we said, कि आपके जो covered interest arbitrage है उसमें आप एक forward contract sign कर लेते हैं या forward contract buy कर लेते हैं by which you can lock the price. In this example 90 days, तो आप 90 days के लिए price lock कर लेते हैं कि 90 days के बाद मैं dollars में जब वापस pounds को convert करूंगा या करूंगी तो इस price को use करना है. So you can use a forward sale of pounds to guarantee the rate at which you exchange pounds for dollars at a future point in time. So एक आपके माइंड में अभी सिंपल थ्योरेटिकली तो ये है कि आपने अमेरिकन क्लाइंट हैं आप या अमेरिकन इन्वेस्टर हैं. आपको ये फील हो रहा है कि यूके में जो इंटरेस्ट रेट हैं वो अमेरिकन इंटरेस्ट रेट से ज्यादा हैं. दे आर ऑफरिंग यू मोर. You want to invest in terms of pound rather than investing in dollars. बिकॉज यू नो कि यूके में रेट ऑफ रिटर्न ज्यादा है. आपका फर्स्ट स्टेप क्या होगा कि आप डॉलर से पाउंड में कन्वर्ट करेंगे और फिर इन्वेस्ट कर देंगे. इन्वेस्ट करने के बाद 90 डेज के बाद आपको प्रॉफिट्स जनरेट होने हैं, लेकिन 90 डेज के प्रॉफिट्स के बाद जब आपने वापस उसको डॉलर्स में कन्वर्ट करना है देन देयर इज अ पॉसिबिलिटी कि एक्सचेंज रेट रिस्क एक्सपोजर हो और आपको एक्सचेंज रेट फ्लक्चुएशंस फेस करनी पड़े. उस चीज को अवॉइड करने के लिए आप फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट साइन कर रहे हैं या फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट बाय कर रहे हैं इन विच यू कैन गारंटी द प्राइस फ्रॉम पाउंड्स टू डॉलर्स आफ्टर 90 डेज, ताकि आप 90 डेज के बाद भी सेफ हो क्योंकि आपने पाउंड से वापस डॉलर में कन्वर्ट करना है. बट यू वांट टू बी सेफ कि मैं सेफ वे में अपनी सारी की सारी इन्वेस्टमेंट को वापस डॉलर्स में कन्वर्ट कर दूं. लेट्स सी दैट इन डिटेल. फर्स्ट थिंग, on day 1 convert your US dollars to pounds and set up a 90 days deposit account in British Bank. अच्छा, अब आपके माइंड में आया फर्स्ट ऑफ ऑल आपने क्योंकि आप US इन्वेस्टर हैं डे 1 पे what you can do is कि you just convert your US dollars into British pounds जो आपका ऑब्जेक्टिव था, क्योंकि ब्रिटिश पाउंड्स पे जो इंटरेस्ट रेट मिल रहा है फ्रॉम देयर बैंक्स इज बेटर देन द वन विच इज ऑफर्ड इन यूएस इकोनॉमी. सबसे पहले डे 1 पे आपने यूएस डॉलर्स को कन्वर्ट कर दिया इनटू पाउंड्स एंड देन सेट अप अ 90 डे डिपॉजिट अकाउंट इन ब्रिटिश बैंक. आपका ऑब्जेक्टिव क्या था कि आपने इंटरेस्ट रेट हाई ऑफर हो रहा है वो अचीव करना है. सो दैट्स व्हाई यू हैव कन्वर्टेड देम इन पाउंड्स और पाउंड्स को आपने ब्रिटिश बैंक डिपॉजिट कर दिया. ऑन डे 1 अगेन ये तो आपने किया कि आपने करेंसी को डॉलर टू पाउंड्स कन्वर्ट किया और पाउंड को इन्वेस्ट कर दिया इन ब्रिटिश बैंक. नाउ योर पॉइंट ऑफ कंसर्न इज के आफ्टर 90 डेज ऑब्वियसली एक्सचेंज रेट डिफरेंस आएगा. उस चीज को हेज करने के लिए ऑन द सेम डे विच इज डे 1 एंगेज इन अ फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट टू सेल पाउंड्स 90 डेज फॉरवर्ड. So this is technically written in here. This means कि आपने डे 1 पे खुद को engage करना है in a contract. आपने कॉन्ट्रैक्ट साइन करना है on the basis of forward contract कि आप selling करेंगे after 90 days pounds की and you will get them back in terms of dollars at this price.
सो ये तो आपकी डे 1 की हो गई, जो आपने स्ट्रैटेजीज रखनी है कि डे 1 पे आपने पाउंड से डॉलर से पाउंड में कन्वर्ट करना है, पाउंड्स को इन्वेस्ट करना है बैंक में, और देन you have to go for a forward contract where you will sign, you will sell pounds in 90 days time at this price. Now this is done on first day. Now you can leave it like this because your investment is for next 90 days. कि आपने जो डिपॉजिट कराया है ब्रिटिश बैंक में जिस पे आपको इंटरेस्ट रेट मिलना है, दैट इज फॉर द लेंथ ऑफ 90 डेज. नाउ इन 90 डेज टाइम व्हेन द डिपॉजिट मैच्योर्स, तो 90th डे पे जब डिपॉजिट मैच्योर करेगा, कन्वर्ट आपको प्रॉफिट्स मिल जाएंगे क्योंकि आपको आपकी रियल अमाउंट अलोंग विद द प्रॉफिट्स मिल जाएगी. In that case, obviously, you have earned your profit. Now the objective is that you will convert the pounds back into the dollars at the rate that was agreed upon the forward contract. So this is quite simple कि day 1 पे आपने convert किया US डॉलर को pounds में, उसके बाद आपने उनको invest किया in British economy और British banks because they are offering high interest rates. Then after 90 days आपने profits के साथ उसको achieve कर लिए profits जब आपका पूरा deposit mature हो गया. प्रॉफिट्स लेने के बाद आपने क्योंकि कन्वर्ट करना है बैक इनटू द डॉलर्स, नाउ यू वांट सम टाइप ऑफ हेजिंग व्हिच यू हैव ऑलरेडी डन ऑन डे 1 कि आपने फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट फॉर सेलिंग पाउंड साइन किया हुआ है. दैट मींस आफ्टर 90 डेज एग्रीड प्राइस पे आप वो सारे पाउंड्स को कन्वर्ट कर देंगे इन डॉलर्स एंड यू विल मेक योर प्रॉफिट. That is based only on the basis where you will find that there is a difference between interest rates and you can cover yourself by using forward contract in covered interest arbitrage. Now let's do an example practically. Let's suppose you have $800,000 for investments. So this is the amount which is available for you for investment. You want to go for the covered interest arbitrage and you want to see whether the rates which are offered in US, and let's take the example for UK back again कि US और UK में जो interest rates हैं वो same हैं या नहीं. Let's see in this example, if you have the current spot rate equals to $1.60 per pound and 90 days forward rate of pound equals to $1.60. 90 days interest rate in United States is equals to 2%, while 90 days interest rate in UK is 4%. So first thing comes in your mind that the 90 days interest rate in UK is 4%. However, the 90 days interest rate in United States is 2%. One thing coming in your mind that you can use the covered arbitrage opportunity because covered interest arbitrage will offer you the facility. एक चीज कि UK में 4% interest rate है जबकि US में 2% interest rate है. अगर आप US में invest करेंगे so you will get after 90 days 2% on your amount, while if you will invest for 90 days in UK you will get 4% on return. ये पार्ट तो आपका हो गया जो आपके इंटरेस्ट आर्बिट्राज को कवर कर रहा है या इंटरेस्ट आर्बिट्राज के अंडर आता है. On the other hand, since it is covered interest arbitrage, you will also know कि after 90 days जब आपके profits आ जाएंगे, so at what price you are going to change your pounds to dollars. तो आपका जो 90 days forward rate है वो भी आपका $1.60 पे आप लॉक कर सकते हैं कि after 90 days you will convert them back on its price, which is the spot rate right now at 1.60. So you can make your profit by using the covered interest rate
आर्बिट्राज, बिकॉज आपके इंटरेस्ट रेट में डिफरेंट है यूके और यूएस में, एक में 2% है, एक में 4%. ऑब्वियसली बीइंग एन इन्वेस्टर यू वुड लाइक टू गो फॉर द अपॉर्चुनिटी वेयर यू कैन जनरेट मोर प्रॉफिट्स. सो उस केस में आपके पास 4% में आप इन्वेस्ट करना चाहेंगे, बिकॉज यू आर यूएस इन्वेस्टर, आपके पास $800,000 हैं, जबकि आप इन्वेस्ट करना चाह रहे हैं इन यूके. सो दैट मीन्स फर्स्ट स्टेप आपका क्या होगा, डे 1 पे. एनी आइडिया? फर्स्ट ऑफ ऑल आप क्या करेंगे? यस, यू विल कन्वर्ट dollars to pound. So since you have $800,000 divided by spot rate will give you your value in pounds. So let's calculate the value. So आपकी value आ रही है £500,000 in terms of pounds. Now your day 1, again what you need to do is sell at or deposit at 4% in UK bank. So this will give you 0.04% times 500,000, and your profit at the end would be equal to 0.04 times 500,000, so is equals to 20,000 pounds. So in 90 days you will get 520,000 pounds. That is including your इंटरेस्ट रेट पेमेंट, बिकॉज आपने इन्वेस्टमेंट की थी 500,000 की, अब आपके पास 520,000 वैल्यू आ रही है आफ्टर 90 डेज इन यूके. नाउ व्हाट यू नीड टू डू इज कि आपने अपने आप को हेज किया हुआ है या आपने फॉरवर्ड रेट लॉक किया हुआ था एट 1.60, तो यू हैव टू कन्वर्ट 520,000 बैक इनटू डॉलर्स. क्यों? क्योंकि आप इसको दोबारा से डॉलर में कन्वर्ट करके और प्रॉफिट्स जनरेट करना चाहते हैं, सिंस यू आर अ यूएस इन्वेस्टर. सो देयर इज नो पॉइंट दैट यू विल कीप योर मनी इन पाउंड्स, बट यू वांट टू कन्वर्ट इट. आपका जो 90 डेज ऊपर आपके पास हमने प्राइस शो की थी, 90 डेज फॉरवर्ड रेट इज 1.60. बाय यूजिंग दैट कन्वर्ट बैक, so this will be 520,000 times 1.60, and let's see what's the value. So you have $832,000. So this is the amount which you have converted back into dollars, and you have earned your profits by using the covered interest arbitrage opportunity. Now let's see one more thing. Just see आपकी जो covered yield है या आपने कितना earn किया है in percentages. So equals to फाइंड करें वैल्यू और देखें कि ये आपके पास क्या परसेंटेज आ रही है. लेट्स फाइंड द वैल्यू, बिकॉज आपने जो आपकी करंट वैल्यू आई है, जो आपने प्रॉफिट्स जनरेट किए हैं, उससे आपने इनिशियल वैल्यू सब्ट्रैक्ट करके आपने फाइंड किया. टेक द डिफरेंस एंड देन डिवाइडेड बाय दैट रेट, सो यू कैन सी योर व्हाट इज योर यील्ड और व्हाट प्रॉफिट यू हैव जनरेटेड.
divided by 800,000. So you get the value as 0.04 or 4%. So that is your yield. So is it clear now? One thing, step by step, since you have 8,000 as your $800,000 as your investment, you want to go for the covered interest rate arbitrage. Now what's the point? That first thing, you want to take the benefit because of the different interest rates offered in two different countries. तो आपका जो 90 days interest rate ये जो आ रहे हैं आपके पास US और UK में, ये दोनों डिफरेंट थे because 90 days interest rate in US is 2%, 90 days interest rate in UK is 4%. अब obviously being an investor you would like or you would be attracted towards the opportunity जहाँ पे interest rate ज़्यादा ऑफर हो रहा हो. What you will do is कि आप 2% की बजाय 4% की अपॉर्चुनिटी अवेल करेंगे. 4% अपॉर्चुनिटी अवेल करने के बाद आपने उसको वापस कन्वर्ट करना है इनटू डॉलर्स, क्योंकि आपके पास इस वक्त डॉलर्स हैं. 4% पे इन्वेस्ट करने के लिए यू वांट टू कन्वर्ट देम इन पाउंड्स. तो आपने फर्स्ट स्टेप क्या किया कि आपने कन्वर्ट कर दिया डॉलर्स को पाउंड्स में. डॉलर्स को पाउंड्स में कन्वर्ट करने के लिए आपके पास जो स्पॉट रेट अवेलेबल है दैट इज 1.60 per dollar, per pound, sorry. Okay, after converting, when you got 500,000 pounds, now you have to invest at 4% in UK bank. When you apply 4% on 500,000, you will achieve after 90 days as your profit 20,000 pounds. This is your profit. And since you had locked the exchange rate, which was 90 days forward rate of pounds, that you will sell them back after 90 days at the price of 1.60. अब इसके बाद आप क्या करेंगे कि आप कन्वर्ट करेंगे अपनी जो फिक्स्ड प्राइस जो आपने फॉरवर्ड रेट डिसाइड किया था उस पर आप कन्वर्ट देम बैक. 500,000 को आप 1.60 से मल्टीप्लाई करके वापस डॉलर्स में कन्वर्ट कर देंगे. सो योर प्रॉफिट इज $32,000 बिकॉज आपने इन्वेस्ट किया है बाय बेनिफिट लिया है by having two differential interest rates, and then you have covered yourself by using the forward rate of 1.60. आपके टोटल परसेंटेज अगर आप चेक करना चाहते हैं कि आपने क्या अचीव किया तो 4% रिटर्न विच वॉज गिवन इन योर क्वेश्चन, यू कैन चेक इट बाय कि आपका जो रिटर्न आया माइनस इनिशियल अमाउंट डिवाइडेड बाय इनिशियल अमाउंट, दैट गिव्स यू द आंसर 4%. So that's the whole point for covered interest arbitrage. If the proceeds from engaging in covered interest arbitrage exceed the proceeds from investing in domestic bank deposits, and assuming neither deposit is subject to default risk, covered interest arbitrage is feasible. So covered interest arbitrage will be feasible if there is a differential between two interest rate in two different bank deposits, and assuming that deposits are neither subject to default risk nor they are going to use any other type of रिस्क इन्वॉल्व. सो दैट मीन्स कि अगर कोई और रिस्क इन्वॉल्व नहीं है, डिफॉल्ट रिस्क इन्वॉल्व नहीं है और दो डिफरेंट इंटरेस्ट रेट अपॉर्चुनिटीज अवेलेबल हैं, इन दैट केस जो डिफरेंशियल है उस पर आप आर्बिट्राज अपॉर्चुनिटी क्लेम कर सकते हैं या दैट इज फीजिबल. The feasibility of covered interest arbitrage is based on the interest rate differential and the forward rate premium. To illustrate, let's see the numerical example which we have covered already in previous slide, but let's discuss it with the help of another example. कि आपके पास एक तो आपके पास होना चाहिए कि दोनों जो इंटरेस्ट रेट हैं दो डिफरेंट कंट्रीज में वो डिफरेंट हो, प्लस आपके पास जो फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट आपने किया उस फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट में आपको हेजिंग अवेलेबल हो. सो आपका पाउंड स्पॉट रेट 90 डेज फॉरवर्ड जो है वो आपके पास 1.60 है. सो दैट मीन्स आपके पास पाउंड्स का स्पॉट रेट और फॉरवर्ड रेट दोनों 1.60 हैं विच इज सिमिलर. तो अगर आप आज पाउंड्स खरीदें तो भी आपको 1.60 डॉलर्स में कन्वर्ट करना है, या फिर अगर आपने 90 डेज के बाद कन्वर्ट कराने हैं तब भी आपको एक्सचेंज रेट जो चार्ज होगा दैट इज 1.60. सो दैट मीन्स वन थिंग, यू आर कवर्ड फॉर द फॉरवर्ड इंटरेस्ट रेट, फॉर द फॉरवर्ड रेट, कि अगर आप फॉरवर्ड रेट आपके पास है फॉर 1.60, सो दैट मीन्स यू कैन गो फॉर द इन्वेस्टमेंट बिकॉज इन दैट केस यू आर बेसिकली कवर्ड फॉर द interest rate arbitraged. Second thing, interest, which we said कि interest change होना चाहिए. In this case 90 days interest rate is 2% in US और 90 days interest rate in UK is 4%.
सो दो तीन कंडीशंस हैं इन कवर्ड इंटरेस्ट आर्बिट्राज. एक तो ये कि आपके पास डिफरेंट ये इंटरेस्ट रेट्स होने चाहिए और आपके पास फॉरवर्ड रेट होना चाहिए ऐसा जो कि आपको हेज कर सके अगेंस्ट योर exchange rate fluctuations. Now what you can do is you can borrow dollars at 3% or use existing funds which are earning interest rate of 2%. उनको आप use करें further. Convert dollars into pounds जिस हमने पिछली एग्जाम्पल में किया by using $1.60 per pound and engage in 90 days forward contract to sell pounds at 1.60. तो पहले तो आप कन्वर्ट करेंगे डॉलर से पाउंड्स में, फिर आप अपने खुद को इंगेज करेंगे इन अ कॉन्ट्रैक्ट विच इज फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट बाय विच यू कैन से कि 90 डेज के बाद आप अपने अमाउंट्स को कन्वर्ट करेंगे इन डॉलर्स बैक विद द सेम प्राइस विच इज एग्रीड एंड देन लैंड इट एट 4% in British banks. So that is the whole criteria by which you can generate profits or you can find the arbitrage opportunity in covered interest. As with the other forms of arbitrage, market forces resulting from covered interest arbitrage will cause a market realignment. तो ऑब्वियसली अगर आपको ये लगता है कि यूके में इंटरेस्ट रेट ज़्यादा ऑफर हो रहा है और यूएस में कम हो रहा है, मोर एंड मोर यूएस इन्वेस्टर्स वुड बी विलिंग टू इन्वेस्ट इन ब्रिटिश इकोनॉमी एंड दे विल गो फॉर द बैंक डिपॉजिट्स इन यूके रादर देन इन्वेस्टिंग इन यूएस. सो फॉर द टाइम ये अपॉर्चुनिटी अवेलेबल होगी, बट आफ्टर अ व्हाइल इट विल एलिमिनेट एंड द मार्केट विल बी अलाइंड. Once the realignment take place, excess profits from arbitrage are no longer possible. So comparing the arbitrage strategies, we have discussed three different strategies. First of all is locational arbitrage that capitalizes on discrepancies among exchange rates across locations. So that means if there are two different locations and the exchange rates are different in both the locations, then you can capitalize on utilizing that discrepancy. First one, for example, you can see dollar to pounds quote at bank X and then dollar to pound quotes at bank Y. So if same exchange rate is offered in both banks, so obviously you cannot find any opportunity. However, if you find that both of them are different in two different banks, then you can go for using that opportunity and you can capitalize on that criteria. Second one is the triangular arbitrage, which is capitalizing on discrepancies in having two different cross exchange rates. So when you use, for example, euro to pound quote by bank A and then dollar to pound quote in bank B and dollar to euro quote by bank C. Now जो cross exchange rates होंगे among these three currencies, and since we discussed कि आपके जो US में cross exchange rate वो होगा जो कि non-dollar currencies में होगा. So whatever base currency in this case is, two different exchange rate or cross exchange rate will create or will provide you the facility for arbitrage and you can go for capitalizing on that grounds. Covered interest arbitrage capitalizes on discrepancies between the forward rate and the interest rate differential. So अगर आप जब बात करते हैं covered interest arbitrage की, so this is something where you can generate your profits on the basis of that you have different interest rate in two different countries and you can not hedge against your forward rate. अगर आप अपने आप को forward rate use करते हुए hedge कर लें और आप दो different interest rate को utilize करें and you can make your profit, then there is a possibility that you can go for the covered interest arbitrage because it says कि आपका forward rate of pound quoted in dollars or differential between US and British interest rate will basically provide you the facility or the opportunity for covered interest arbitrage. So let's review today's lecture. We have discussed the arbitrage in detail, that what is arbitrage and how investors or how arbitragers can take benefit of arbitrage opportunities. So arbitrage is something by which there is a discrepancy available in different quotes in prices of different currencies where you can use those different quotations. You can buy from one place and sell it to the other place and you can make your profits. That is called arbitrage opportunity.
There are three different forms of arbitrage opportunities. One is called the locational arbitrage. So locational arbitrage is someone where you can make your profits, or you can find the arbitrage opportunities having two different quotes in two different locations. So that means if you are having two different prices, say for example the bank A is offering different bid price, and one more important concept in this is that in case of locational arbitrage, for example you are considering two different banks, so the bid price of bank A would be greater than the ask price of bank B. In that case you would be able to go for the criteria of locational arbitrage. Triangular arbitrage is a criteria where we can discuss, or you can find the opportunity of arbitrage if you are having three different types of currencies, in which one of them is the base currency and the other two are the cross exchange rates. If there is a discrepancy between the cross exchange rates, there is a possibility of arbitrage opportunity which can be feasible in that case, that you are having three different currencies, one base currency, two cross currencies, cross exchange rates, and if you find any discrepancy in the quotes, you can go for the arbitrage opportunity. Since it is possible that the arbitrage opportunity is not giving you too huge profits, but again you can find that since by using the computer networks or by using the IT services or technologies, what you are doing is you are sitting on your computer and you are generating your profits, no matter how big or how small they are. But since there is no physical activity involved in it, so arbitrage opportunities can provide you some type of profits. Covered interest arbitrage, which was the main topic in this lecture, that how you can go for the covered interest arbitrage. As the name suggests that there are two types of terms involved in it. One is interest, the other one is covered. Interest means that if there are two different types of interest rate or two different interest rate available in two different countries, you can capitalize on that difference. So that means if you are having an interest rate of 4% in one country and 2% in other country, obviously the investor would be going for the one where they are offering more interest rate. In this example where we have gone in this lecture is the example of UK or US. Say for example the UK banks are offering 4% on their bank deposit. What you can do is you can convert your dollars and invest them in pounds in bank deposits of United Kingdom. That is one aspect, which is the difference between two interest rate, and you are trying to capitalize on those differences. On the other hand, you are talking about the covered. So covered suggests that you should cover yourself against any type of future exchange rate variation or future exchange rate fluctuation, because you are a US investor और आप इन्वेस्ट कर रहे हैं इन यूके इकोनॉमी. तो जब आप यूके की इकोनॉमी में इन्वेस्ट करते हैं, सो ऑब्वियसली आपने इसको वापस रिटर्न करना है इनटू डॉलर्स. सो अगर 90 डेज के लिए आपकी इन्वेस्टमेंट है, सो देयर इज यू शुड गो फॉर द फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट वेयर यू गेट द गारंटी के 90 डेज के बाद आपका एक्सचेंज रेट ये होगा और आप वापस इसी रेट के ऊपर कन्वर्ट करेंगे अपनी करेंसी को. सो दैट इज योर कवर्ड इंटरेस्ट रेट आर्बिट्राज, वेयर यू आर गोइंग टू कैपिटलाइज ऑन द डिफरेंस बिटवीन टू डिफरेंट इंटरेस्ट रेट, प्लस you are going to cover yourself by signing or selling pounds in forward contract. So you should have it in your hand कि 90 days के बाद pound to dollar ये price होगी और मैं इस price पे sell करूँगा या करूँगी. So by using these types of arbitrage opportunities, people, individuals or banks can go for the profits which are arising from these arbitrage opportunities. But again, I would say that due to the market forces available, demand and supply forces, arbitrage opportunities are for a very short span of time, and then when the demand for that particular opportunity increases, the prices come back to its normal position and they are aligned. So I think it is quite sufficient for today, this lecture, where you have discussed different types of opportunities available in terms of arbitrage. In our next lecture, we will discuss the interest rate parity, that what are the definitions or the criteria or the numerical example discussing in that focus where you are, which is quite opposite to this concept of arbitrage.